Money is life is me. Me and my girlfriend, me and my girlfriend, all the down is dancing. Me and my girlfriend. Tenho depois da manhã exame, a física, e não sei nada, ainda não me sei estudar. Não sei se vou ao karate, não sei se vou usar. Não sei de ver, de ter o que estudar. Yeah! Yeah, man, I would like to have a cup of coffee. What? Are you talking to me? Huh? Are you talking to me? I don't think so. Yeah. Yeah. Limp Bizkit, what did you say? Me and my girlfriend, me and my girlfriend.